Bonswar, nou bilten pour sa Zedi le 26 Zilyet, nou demar avek bann gran tit. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal i kestyonn zofisye Minister Finans lo konsern ki Oditer Zeneral in fer sorti dan rapor 2016 lo sa minister. Departman Zafer Etranzer in osi pas devan FPAC pour donn leksplikasyon lo iregilarite ki'n annan dan zot kont 2016. Lotorite ki responsab sekirite bann maren lo lanmer pe al entrodwir bann mezir sekirite ki byento pour evit okenn aksidan arive pandan lafet 15 Out. E rezilta preliminer dan eleksyon ki'n fer yer Pakistan i montre ki ansyen vedet kriket Imran Khan pou vin Premye Minis. Nou al lo bann detay aprezan. Ozordi, Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal in kestyonn zofisye Minister Finans lo bann konsern ki Oditer Zeneral in souleve dan son rapor 2016 lo sa minister. Parmi konsern ki Minister Finans ti bezwen reponn, ti osize larzan ki pa ankor ranmase avek lavant byen gouvernman, spesifikman lakonpannyen Food Pro e korperativ fermye. Ti osi annan lo sa proze kanmaron Coëtivy ki ti pe enplimante e administre par SMB e ki'n fermen plizyer lannen pase. Sete Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, e Sekreter Prensipal Finans, Damien Thezé, ki ti reponn kestyon bann manm FPAC lo bann konsern ki'n leve dan rapor Oditer Zeneral 2016. Enn bann konsern ti lo loan ki gouvernman ti'n donnen konman davans pour proze kanmaron Coëtivy ki ti pe enplimante e administre par SMB e ki'n fermen plizyer lannen pase, larzan ki gouvernman pa'n kapab rekipere. I annan dan liv gouvernman kont Coëtivy Prawns Limited, en sonm 40.8, e Hatcheries, 55.6, ti'n ganny write off, me i reste ankor en balans 79.9 milyon roupi kont SMB li menm. Sa i ankor reste konman en rikord, prensipalman akoz SMB li, son prosesis liquidation pa ankor fini. Ki zot pe fer pour kapab rektifye sa? E mon pa konnen si pou rekipere, si pa pou rekipere, me selman pour ferm liv lo la, e nou konnen si nou pou gannyen, si pa pou gannyen sa larzan. SMB, pandan sa lannen, nou'n zwenn avek liquidator several time pour nou vwar ki distans zot ete avek bann prosedir. Kabinet ti pran desizyon lo enn de sa bann outstanding liability ki reste, ouswa bann asset ki the next step. In annan bokou konsern lo leta ki sa bann byen proze kanmaron i ladan, ki bann manm i dir in ganny les dan labandon e pe avarye. Nou'n al Coëtivy enn de fwa laba, nou'n konnen ki mannyer i ete. Be i sagrinan. Kantite, kantite sagrinan, konman Seselwa, ler ou war sa bann assets, valer, ou mazinen kantite larzan in koute, ki pe ganny fini, salen pe manz li, bann ki bann intruders in vini, in vin pran, in vandalize sa bann zafer. Konmsi vreman sa liquidation i enportan nou konnen ki'n arive, konmsi nou ganny en rapor pour nou kapab, o non nou pep, kapab zistifye bann keksoz. Nou santi en lenzistis ki sete en biznes ki ti pe dan full loperasyon e ki zot pa'n fer sa ki devret fer, e zis zot in walk away lo sa zil. Konmsi apre zis pour write off, san ki en dimoun i vin, i ganny held accountable. Once ki liquidator i a konplet son rapor, nou pou anmenn sa kot Cabinet of Ministers. E ladan kekfwa enn de bann rekomandasyon ki liquidator in fer, nou ava regarde si pou annan okenn sanksyon lo okenn entity ouswa okenn dimoun. Akoz sa 79.9 milyon i taxpayers' money ki ti donn sa loan advance to SMB. E nou pa'n kapab rekiper sa larzan. In osi annan konsern lo lavant byen gouvernman, spesifikman lakonpannyen Food Pro ek Korperativ Fermye. An tou, gouvernman ti sipoze ganny 14.6 milyon roupi avek sa bann lavant e dapre rapor Oditer Zeneral, ti reste ankor 1.4 milyon roupi pour gouvernman anmase avek Korperativ Fermye e 3.4 milyon avek Food Pro. Ki zot kapab dir nou lo sa sitiasyon, eski kapab ganny rekipere e ki mannyer nou pou ferm sa kont lo balans ki dwa gouvernman? Pour Food Pro, definitivman, i pe peye. Pour Seychelles Farmers Cooperative, sa i en keksoz ki nou pe koz avek zot akoz sa bann asset ti'n ganny transfer back to gouvernman. Ti zis en serten letan ki ti kot zot e i transfer back to gouvernman e apre government ti lease out lo tender. So, sa i en keksoz ki nou pe rekoz avek zot pour vwar pandan sa letan konbyen sa real value ki zot dwa nou. Me menm si ti annan sa total 1.4 milyon, ti dan sa lagreman, me zot ti transfer sa asset avan, zis apepre, pa ni menm en an avek gouvernman back. Me sa ki nou bezwen al asize pour verifye. Dan sa bann enteraksyon zeneral, FPAC ti kestyonn lo bann prosedir, mezir e kontrol ki an plas e osi propoz bann meyer fason fer pour asire ki larzan Leta i byen ganny servi, reveni gouvernman i ganny ranmase e byen Leta pa gaspiye. Zot oule osi asire ki annan latransparans dan fason ki larzan Leta i ganny depanse e bann ki responsab sa bann depans i rann kont. Departman Zafer Etranzer osi in pas devan FPAC ozordi pour donn leksplikasyon lo bann iregilarite ki annan dan zot kont 2016. Sete Sekreter Deta Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure, ki ti reponn kestyon lo lapar sa departman. Kestyon ti poze par Depite Chairman FPAC, Ahmed Afif, ki ti pe rod leklersisman lo en sonm 34.7 milyon roupi ki bann lanbasad aletranze in depanse, me zot pa'n fer antre lenformasyon ki spesifye kwa ki zot in aste avek sa larzan. Msye Afif ti dir ki sonm larzan ki'n antre e sorti dan kont in ganny dokimante, me i ti ensiste ki neseser ki zot konnen dan ki fason in ganny depanse. Lo son kote, Anbasader Barry Faure ti donn lasirans ki ver lafen sa lannen zot pou fourni sa bann lenformasyon. Departman Finans i annan en stratezi travay ki pe fer avek nou seksyon kontabilite, ki li anefe i ansarz pour fer sir ki lord i ganny mete dan rekonsilyasyon bann kont 2012, 2013, 2014 e 2015, e nou'n ganny sa lasirans avek Departman Finans ki avan lannen fini, lord i fini ganny mete pour sa 4 an ki nou pe koze la, 2012 ziska 2015. En lot iregilarite ti dan peyman deplasman en anbasader letan ki i ti pe retourn Sesel, kot Msye Afif ti fer resorti ki en sonm 48 350 roupi ti ganny peye pour allowance bagaz. Sa allowance ti plis ki saler sa anbasader e Polisi i dir ki sa allowance pa devret depas zot saler omwen. Me Anbasader Faure ti fer resorti ki sa in fini ganny rezourd akoz sa dimoun an kestyon in fini repey sa larzan. I ti azoute ki Departman Etranzer pe revwar zot Scheme of Service pour fasilit tranzaksyon bann anbasader ler zot pe ganny repatriye. I annan en lenzistis dan lafason ki nou zer sa kestyon relocation allowance e baggage allowance. E dan pe revwar nou Scheme of Service, nou pe propoz en ogmantasyon dan sa allowance. Plis ki sa depans ki ganny fer aktyelman, akoz nou trouve ki i responsabilite Leta Seselwa pour fer sir ki ler i poste en dimoun aletranze pour travay pour 3 an, 4 an, ou bezwen fer sir ki sa dimoun pa manz 10 ek 25 kilo. Ou pa met lavi antye sa dimoun dan 25 kilo. En size ki'n atir latansyon bann manm se depans telefonn ki tro o e ki bann minis napa limit lo lakantite kout telefonn ki zot kapab fer. E dapre rapor oditer, en sel travayer tousel in depans 52 753 roupi. E sa depans i ganny otorize san en kontrol. Anbasader Faure ti fer referans ki annan trwa dimoun dan Lasanble ki zot lapey i ekivalan avek en minis, ki vedir ki zot ganny gete lo menm ran. Me Chairman FPAC, Wavel Ramkalawan, ti fer resorti ki i pa parey lo nivo kontrol. Pour en minis, i napa upper limit. Savedir, menm si son telefonn ti ariv 52 753 roupi, i pou ganny konsidere konman authorized payment. Me Onorab De Commarmond, Onorab Afif e mwan menm, nou annan upper limit. Departman Zafer Etranzer ti dernyen antite gouvernman ki Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, in egzaminen avan ki zot prezant zot rapor dan Lasanble le 8 Out. Lasanble Nasyonal in konmans diskit lo lamannman ki pe ganny propoze pour Lalwa Zone Komers Enternasyonal. Se Minis pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, ki ti pe prezant sa prozedlwa. I dir ki apre 23 an ki sa lalwa i egziste, gouvernman in santi ki in ler pour revwar li e met li azour avek meyer pratik enternasyonal. Minis Loustau-Lalanne ti dir ki aktyelman dan pei i annan en pti pe plis ki 700 Seselwa ki anploye avek bann lakonpannyen ki anrezistre dan Zone Komers Enternasyonal oubyen SITZ. I ti dir lalwa ki gouvern sa sekter i date depi 1995 e alors i neseser ki lalwa i ganny adapte avek realite ozordi. Konmela, anba seksyon 14, Minis pa kapab met an plas okenn regilasyon ki kapab dan dezavantaz en operater ki dan komers enternasyonal. Par egzanp, bann biznes ki dan sa sekter komers, pour lemoman, i pa mandatwar pour zot pey 13yenm mwan lapey. Alors, Msye Speaker, nou pe vin avek sa lamannman pour nou retir sou-seksyon 2 anba seksyon 14 pour permet ki Minis i kapab vin fer okenn regilasyon. Me sa i pou fer avek konsiltasyon bann operater ki dan sa sekter. Dan son lentervansyon, MNA Anse Etoile, Msye Ahmed Afif ti dir ki letan i ti ganny entrodwir an 1995, sa lalwa ti donn serten proteksyon bann lakonpannyen ek endividi ki annan en license anba sa lalwa. I ti dir lalwa ti vin an plas dan en letan kot ti annan en mank forex e osi lenvestisman dan pei, e kot pei ti pe esey atir serten kalite lenvestiser ki annan plis mwayen finansyel pour fer biznes e an retour pour pei benefisye. I ti donn legzanp Heinz ki ti aste 60% par dan IOT konman enn bann premye lakonpannyen pour vin rod sa license, e sa ti swiv apre par bann tel ki Shell Medical. Nou pa kapab di zour a lannmen sanz kondisyon anba ki zot in envestir. Plizyer milyon dolar anba ki zot pe anploy Seselwa. Mon krwar si nou fer sa di zour a lannmen, nou pou detri sa konfyans ki envestiser in mete dan Sesel. Mon ti a konpran si ti annan en lamannman ki dir nou, sa i kapab vin an lefe dan 10 an. Ou donn zot sa time frame. Nou anvi zot pey 13yenm mwan. Annou met zefor, negosye. Zot pou peye. Alor mwan, pour mwan, Msye Speaker, mon pa kapab siport en lamannman, sa lamannman ki pe propoze. Mon krwar i danzere pour nou e i pou detri lenvestisman dan Sesel. Pour lemoman ozordi, ler nou regard lalwa, Mr Speaker, i annan tro bokou konsesyon ki pe ganny donnen avek sa bann sekter. Me ozordi nou annan loportinite, Mr Speaker, pour ki gouvernman i kapab met an plas en provizyon regilasyon ki ava lans en mesaz avek sa bann konpannyen dan SITZ pour dir ek zot, OK, nou annan en prensip travay, nou pa pe dir sanz nou prensip travay, me nou pe dir, the context 2018 ozordi, se ki ou bann konpannyen in grosi, in ariv sa nivo ki'n arive, and now it's time to dance to the tune of the piper, e the piper se gouvernman Sesel, e non pa sa bann lakonpannyen ki pou deside lekel i ete. Annefe, napa okenn ant sa bann kondisyon ki sa bann konpannyen in set up lo la ki pe sanze. Le sel keksoz ki pe sanze, se ki gouvernman pe now take up the ownership of making changes to the law ki avan sa i pa ti kapab fer. E mwan, mon fermeman kont sa sistenm kot nou annan nou de pwa de mezir an se ki konsern bann dimoun ki fer biznes dan Sesel. Plizyer manm ti entervenir lo sa size kot zot ti tant pour pran bann menm pozisyon ki manm zot parti ti'n eksprimen. Ler zot ti retournen apre dezennen, Speaker ti eksplike ki dan break ti annan diskisyon ki ti ganny fer kot bann manm ti'n vin avek en nouvo lamannman ki kapab ganny azoute dan sa prozedlwa pour ganny konsansis tou bann manm Lasanble. MNA Basil Hoareau ti eksplike ki sa nouvo lamannman ki pe ganny anmennen pour fer ki minis i annan serten kontrol lo bann regilasyon ki kapab ganny met an plas, me sa anba de kondisyon. Minis, nou antre dan negosyasyon, bona fide negotiation, se nou pe dir, savedir negosyasyon reel e avek bon lentansyon, avek sa bann existing licensees, an relasyon ek sa bann sanzman ki pe ganny propoze. E selman si sa bann negosyasyon pa fruitful, savedir negosyasyon i fail, then sa i en kondisyon pour ki sa bann regilasyon, sa bann lamannman dan regilasyon i kapab pran lefe. I pa pou kapab afekte zot adversely, selman 6 mwan. I pou bezwen annan lespas 6 mwan apre ki sa regilasyon i ganny fer. Swivan sa, ti annan ankor dezakor parmi bann manm lo sa lamannman, kot MNA Anse Etoile, Msye Afif, ti demande ki deba lo sa size i ganny anvoye pour pli tar. So, i annan en mosyon to defer debate. Finalman, sa propozisyon pour anvoy kontinyasyon deba lo sa size pour zisteman permet konsiltasyon ganny fer, ti ganny aksepte par le de kote de Lasanble Nasyonal. SBC in aprann ki annan en loperasyon resers ki pe fer dan leo Salazie lo Praslin. Letan SBC in pran kontak avek lapolis pour ganny plis leklersisman, lapolis in dir dan en kominike ki en loperasyon an relasyon avek en rapor ki in resevwar ozordi bomaten, konmkwa i annan en lekor dan sa landrwa. I annan zofisye lapolis ki'n sorti Mahé ki pe osi partisip dan sa loperasyon. Vis Prezidan Vincent Meriton in promet ki Sesel pou siny en lakor komers avek Lasinn baze lo sa ki ganny apele linisyativ Belt and Road. I ti dir sa letan i ti pe adres bann dirizan Lasinn ek lezot sorti lo kontinan Lafrik okour senkyenm forum Lasinn-Lafrik ki ti ouver Lendi dan provens Sichuan. Vis Prezidan Meriton i dir ki Sesel pou siny sa lakor Maritime Belt and Silk Initiative pandan some korperasyon Lasinn-Lafrik ki pou fer an Septanm sa lannen Beijing. Pandan sa miting ki fek fer sa semenn, Sesel in ganny loportinite renouvle son relasyon avek Lasinn konman de pei zanmi e batir nouvo partenarya. Gouvernman provens Sichuan in dakor pour kontinyen asiste Sesel dan domenn tourizm, ledikasyon, kiltir, lekonomi ek komers. Minister Zafer Etranzer i dir ki ansyen konsil onorer Lostrali, Gaëtan Barallon, in fer son travay avek satisfaksyon. Direkter Zafer Konsiler, Christian Faure, ti presize ki Msye Barallon ti'n donn son demisyon an Avril sa lannen e sa in pran lefe an Me sa lannen menm. Me in annan alegasyon dan medya Ostralyen e lo rezo sosyal ki Msye Barallon in enplike dan biznes ki'n fer plizyer dimoun perdi larzan. Direkter Zafer Konsiler kot Minister Zafer Etranzer, Christian Faure, in presize ki Msye Gaëtan Barallon i aprezan sa ki'n dekrir konman en sitwayen prive, menm si medya Lostrali, 7 zour pase, ti dir ki i konsiler zeneral Sesel Melbourne e osi propriyeter en lakonpannyen ki fer flat pour bann dimoun aze, en lakonpannyen ki'n fayit e ki en karantenn dimoun pa pe kapab reganny zot larzan ki zot in peye davans. I vre ki nou'n resevwar sa bann alegasyon ki nou'n tande dan medya e dan social media osi. And nou, for us, as far as we are concerned, Msye Barallon was a good honorary consul general, in deservi nou avek gran satisfaksyon, nou ti'n remersi li. E from there on, I mean, he's a private citizen. E i nepli nou honorary consul general, e sa bann alegasyon, si i annan merit, nou trust ki sistenm lazistis Lostrali i ava fer son louvraz. Parey dan ka Msye Barallon, Msye Faure i dir ki en konsil onorer i fer sa travay volonterman e servi zot prop mwayen, zot pa ganny peye avek gouvernman. Nou annan nou prosedir internal ki an plas. Parfwa, nou, si nou santi i annan en nesesite pour annan en konsil onorer en landrwa, nou tant pour en pe proaktiv pour nou trouv en dimoun, me parfwa osi nou ganny bann request sorti kot dimoun ki anvi reprezant nou osi. Enn bann fakter ki nou konsidere se si sa dimoun i annan mwayen. Akoz ler ou en konsil onorer, ou pa ganny peye, ou pa ganny okenn reminerasyon avek gouvernman. Tou keksoz i sorti from your own pocket. So, ou bezwen annan en serten mwayen pour ou kapab delivre dan sa travay. So, i enn bann fakter ki nou konsidere. Sa i fer dezyenm konsil onorer tou resaman ki vin dan medya ouswa lo rezo sosyal, ti annan sa enn avek son loto milyonner. Premyerman, ou'n nonm mwan i dezyenm ka kot ki involve en konsil. Premye ka, nou ti klarifye, ti napa nanryen mal. Ti annan dimoun ki annan serten mwayen, e in aste son loto. E pa ti larzan gouvernman parey annan dimoun ti pe panse. Pour le moman, Sesel napa en konsil onorer Lostrali, e Msye Faure in soulinye ki sa i enn zot priyorite pour rod enn o pli vit posib. Lotorite ki responsab sekirite bann maren lo lanmer, SMSA, pe al entrodwir bann mezir sekirite byento pour evit okenn aksidan arive pandan lafet 15 Out. Pou annan bann pwen kontrol lo lanmer ki pou asir sekirite e ki bann bato pe swiv regilasyon. Zofisye lapolis, gard lakot ek responsab lotorite por pou osi la pour ranforsi sekirite pour evit okenn aksidan pandan sa letan lafet La Digue. Lafet Lasonpsyon La Digue, 15 Out, i en letan ki bokou dimoun i mont La Digue pour al anmize. Pour evit okenn lensidan kot en dimoun i kapab perdi son lavi, parey sa aksidan bato an 2016, Lotorite Sekirite bann Maren lo Lanmer, SMSA, i dir ki zot in konmans travay lo bann mezir sekirite ki zot pou pran pour sa lafet. Pandan en rankont avek bann lezot lotorite konsernen, Direkter Zeneral SMSA, Kaptenn Joachim Valmont, i dir ki zot pou annan trwa pwen kontrol ki pou asir sekirite lo lanmer. Zot pe fer zot mye ki sa bann pwen kontrol i fonksyonn 24 lo 24 pandan sa letan. Nou pou met en pwen kontrol anviron Ste Anne, e nou dezyenm pwen kontrol i pou dan labe Baie Ste Anne, akoz nou konnen, e lannen pase nou'n witness ki i annan bokou bann pti bato ki sorti kote Côte d'Or, ensidswit, ki anmenn bann dimoun La Digue. E osi, nou trwazyenm pwen kontrol i pou en pe obor La Digue, dan milye Praslin, La Digue, si ou le. E la osi, nou pou annan ankor en pwen kontrol. Why nou pe met sa bann pwen kontrol, se pour nou kapab kontrol sa bann pti bato, si ou le, ki zot en pe neglizans. I annan, nou'n witness lannen pase, zot anmenn dimoun, zot napa life jacket, e i annan bann ki pe anmenn dimoun, zot pa ni, zot pe pran kliyan e zot napa license, parey nou dir, zot pe fer li ilegal. E la, nou pe dir, sa trwa pwen kontrol ki ou annan pour pase, nou pe dir, si ou ganny arete, tou bato i sipoze ganny arete e kontrole. E si ou ganny vwar, ou napa life jacket, ou napa, ou pe anmenn kliyan, ou napa license, definitivman, lotorite pou fer ou retournen. Lyetnan Gérald Wongpool ti reprezant gard lakot dan sa rankont, i dir ki zot pou annan bann zofisye kot sa trwa pwen kontrol pour fer sir ki bann bato pe swiv regilasyon pour asir sekirite bann pasaze. La nou a advise sa bann skipper ki pe anmenn sa bann bato, fer sir zot bann dimoun i an sekirite, zot annan sa bann lekipman sekirite parey life jacket, e zot pa pe ranpli bato pour evit okenn aksidan ki kapab arive. Dan sa rankont, reprezantan lotorite por, Ronnie Alcedor, i dir ki zot pou anvoy plis zofisye lo Praslin ek La Digue pandan sa letan pour asir sekirite bann pasaze lasose. Pou annan dimoun adisyonnel ki nou pe anvoy lo Praslin avek La Digue pandan sa letan aktivite 15 Out. E nou osi pou kontrol en pe lo kote crowd, fer sir pour dir napa okenn transpor ki pe mont lo lasose. E sa, nou pou restrikte en pe bann transpor pour sa peryod letan, konmansman le 14 ziska le 19. Nou pou restrikte lakantite transpor ki pe mont lo lasose pour fer sir ki nou donn tou bann dimoun ase sa sans safety lo zot kote pour kapab pran zot bato e retourn se zot byen. So nou ti a profite osi pour demann manm piblik pour pran bann mezir ase sa responsab e osi pandan sa bann letan pour ekout bann desizyon ki Seychelles Ports Authority ansanm avek bann lezot lazans ki la otour sa latab, ki bann direktiv ki nou pe donnen pour nou kapab fer sir pour dir sa aktivite i deroul an ord e an pe. Portparol Lafors Lapolis, Jean Toussaint, ti anonse de son kote ki pandan sa lafet zot pe anvoy plis zofisye lapolis pour ranforsi sekirite, pour fer sir ki bann ki pe anmenn bato pa anba lenfliyans lalkol. I demann dimoun pour fer sir avek zot bann propriyete e bann ki annan zanfan fer sir zot pe vey zot zanfan. Responsabilite i enportan lo kote skipper li menm, bann dimoun ki propriyet bato, vizavi Mahé, Praslin ou Praslin La Digue, ouswa La Digue, Mahé, anfet, ant sa trwa zil. Pour zot fer sir ki zot dan bon kondisyon, leta lespri, fizikman, pour zot kapab operate en bato. Fodre fer sir osi ki zot pa anba lenfliyans lalkol. E nou ti a kontan demann manm piblik an zeneral, bann ki pe al bann aktivite, pour zot osi pran responsabilite e pa anbark avek okenn dimoun ki pe fer sa tranzaksyon, sa deplasman dan bato sorti lo en pwen pour al lo lot, si zot remarke pour dir sa dimoun i anba lenfliyans lalkol. SMSA i dir ki zot in osi diskit avek bann propriyeter bato Cat Cocos e Cat Rose pour fer sir ki annan ase voyaz bato pour anmenn dimoun kot zot apre sa lafet, e demann dimoun pour pran prekosyon pandan sa letan. Madanm ansyen Prezidan Albert René in demanti rimer lo rezo sosyal ki zot pe divorse. Madanm Sarah René, ki'n ganny kontakte par SBC, in dir napa en sou laverite dan sa ki pe ganny dir lo rezo sosyal. In dir ki zot pa pou fer okenn deklarasyon piblik lo zot 25 an maryaz. Prodikter Twinkle Twinkle Little Stars in promet en performans o nivo pour spektak sa lannen ki pou fer mwan prosen. In dir sa pandan enn zot bann sesyon practice. Prodikter sa show i dir ki zot pe fer en kantite travay preparasyon pour fer sa spektak enteresan. Hendrick pe prepar son lekor pour fer son performans dan Twinkle Twinkle Little Stars. I pe vin sant sanson ki son granpapa Douglas Sedas ti sante, Belle Belle comme le jour. An tou, i annan 15 zanfan aze ant 5 a 10 an ki pe partisip dan sa 16yenm edisyon Twinkle Twinkle Little Stars. I annan 12 fiy ek trwa garson. Prodikter show Twinkle Twinkle Little Stars, Bennett Accouche, ti la pandan sa sesyon practice pour fer sir ki bann zanfan i pare pour sa gran zour. Spektak pou fer de zour, le 18 ek le 19 Out, ICCS. Mazorite bann zanfan i pare pour vin sa show. Mon vin sant Mes chers parents. Akoz? Akoz mon kontan sa sanson. Lekel ki'n fer ou swazir sa sanson? Well, mon zis tann mon manmi pe sante, pi mon swazir pour sante. Sa sanson ki mon pe al sante i apel Belle Belle comme le jour. Mon kontan sa sanson akoz i been written by my grandfather, Douglas Sedas. Be in mor, I'm so sad in mor, so mon pe resant sa sanson pour li. Pe al sant Talking to the Moon par Bruno Mars. Ou abitye vin sante li menm? Pa sa. Prodikter show Twinkle Twinkle Little Stars, Bennett Accouche, i dir ki zot preparasyon pe byen ale, e spektak pou enteresan. Ou konnen pour dir show parey labitid, i pou vreman enteresan, akoz la mon konmans antre dan show la, mon konmans war manrmay i annan. E nou ti a dir, profite dir bann piblik ki tiket in konmans vann kot Codeva. Desann aste tiket, pa esper lo dernyen ler, akoz nou konnen tiket toultan i fini. E mon profite pour remersye bann paran ek piblik an zeneral pour sipor ki zot pe donn bann zanfan. Sa voyaz pou annan sanson Franse, Angle e Kreol. Se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel. Mersi pour swiv nouvel e bonswar.